Saludu a totus e gràtzias. No scidia cumenti incarrerai custu custu interbentu. Apu pentzau, ma su sardu est una lìngua po giòvunus? Deu mi pentzu ca giai. E pentzu chi dd'eus amostau fintzas in custus mesis a intru de Sardegna chiama Sardegna. Eus fatu unu traballu mannu in sa mesa temàtica de lìnguas, unu traballu fatu de atòbius, seminàrius, de fainas, eus prodùsiu fintzas documentus e su chi nd'eus bogau a pillu dd'eus presentau fintzas su dus de argiolas in Sant'Anna. Nosu seus po sa coufitzialidadi de sa lìngua sarda cun s'italianu. Siat a nai ca po mei su sardu depit tenni su matessi impreu e is pròpius deretus de s'italianu. Custu chena de scaresci ca in Sardìnnia non si fueddat sceti in italianu e in sardu, Ma si fueddat su gadduresu, su turritanu, su cadelanu de s'Alighera e su tabarchinu. Sa chistioni de is lìnguas depit intrai in su Statudu Speciali 'e sa Sardìnnia e custu tocat a ddu fai luegus. Serbit a garantì chi is istitutzionis e is ofìtzius pùbricus Donint is servìtzius in totu is lìnguas de Sardigna a manera aguali. Nosu seus fintzas po aprontai unu pranu de polìtica linguìstica, custu po traballai in pitzus de s'apretu linguìsticu de custa terra. Aici etotu 'oleus afortiai sa lei regionali bintidus de su duamilla e dexiotu, donendi fintzas sètiu a is operadoris chi traballant in is progetus prus de importu po sa spainadura e po s'amparu de sa lìngua sarda. Custu chena de scaresci is iscolas. Tocat a promovi s'imparu plurilingui in is iscolas de Sardìnnia. Deu però dd'ollu acabai cun narendi duas cositeddas in pitzus de custa campagna eletorali chi est acanta de incarrerai. A mei iat a praxi diaderus a intendi is polìticus no sceti chistionai de is chistionis chi pertocant sa lìngua sarda, a mei iat a praxi a intendi is polìticus chistionai in sardu e mi iat a praxi intendi chistionai de is problemas de sa Sardigna, de is problemas de is sardas e de is sardus in sardu, chistionai de traballu, de ambienti, de sanidadi, de scola. in sardu e pentzu chi custus iant a depi essi is proponimentus chi depeus portai ainnantis candu eus a essi in su guvernu 'e sa Sardìnnia. Gràtzias.